Désa Adat Kapal ngamargiang upacara manusa yadnya minakadi matatah sanan empek miwah mapetik ring wantilan Désa Adat Kapal. Upacara masal puniki nelasang prabéa 1,4 miliar, sané mawit saking dana hibah wantuan Pemkab Badung. Kelian Désa Adat Kapal Ketut Sudarsana maosang upacara matatah kamiletin antuk 225 pamilet, sanan empeg antuk 27 pamilet, saha mapetik antuk 125 pamilet. Pamilet wantah mawit saking Kabupatén Badung, Buléléng, Tabanan, Jembrana, Bangli, Karangasem miwah Sulawesi. Ketut Sudarsana maosang upacara matatah madué semerti ngeret kawéntenan meseh ring angga sarira sané kabaos sadripu. Majeng pamargin upacara sanan empeg, semertinipun wantah sapasira sané madué semeton, raka wiadin ari sané sampun palatra kaosahang kahuripanipun jagi nénten imbang. Sangkaning punika pamilet upacara sanan empeg kapatutang mangda negen sesaji nganggén sanan. Sapunapi mangda napi sané kategen punika prasida imbang ring ajeng wiadin ring ungkur saha mamargi ngiderin banten sané wénten. Yéning upacara mapetik semertinipun wantah midabdabin parilaksana majeng anak alit sané sampun mayusa langkungan ring tigang sasih, mawinan risampuné kelih prasida dados angga sané mawiguna pradnyan saha wicaksana. Sampun dados pamit tiang mangku, mamargi sampun. Dadi ane kenyang, luar kenyang. Panca kusika luhur gending, dhuwur nas, dhuwur rambutipun, dhuwur nasipun alit. Kau bawa gunting. Saya berharap dapat membantu meringankan beban masyarakat dan ke depan harapan saya agar acara ini tetap bisa berlangsung dan didukung oleh elemen masyarakat, baik masyarakat luar maupun masyarakat kita di Desa Adat Kapal. Wayan Kartawan krama Banjar Peken Baleran Kapal wantah pinaka silih tunggil yayah antuk kalih pianak sané ngamiletin pamargin upacara matatah. Ipun maosang pinaka yayah antuk pamikolih ngrahina sané nénten banget ageng, majalaran antuk pamargin yadnya sakadi puniki, ipun rumasa dangan. Napi malih para pamilet kapatutang mangda makta bungkak nyuh gading, kikir, madu, miwah sedah kémanten. Yéning kamargiang praragan, majanten prabéa sané kamedalang prasida langkungan ring 100 yuta rupiah. Kita bisa bayangkan, Pak, kalau kita mengadakan acara ini secara pribadi di rumah, sudah bisa dibayangkan biayanya sangat besar sekali, barangkali di atas ratusan juta, Pak. Nah, makanya seperti yang saya katakan tadi, dengan adanya program seperti ini yang dilakukan atau diadakan oleh dari pihak desa kita, Desa Adat Kapal, kita merasa sangat terbantu sekali, Pak, dengan adanya acara ini. Dan saya sendiri mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada pihak desa adat yang telah berkesinambungan mengadakan acara seperti ini, sehingga jujur saya sebagai masyarakat yang ekonomi rata-rata di bawah, Pak, merasa sangat terbantu sekali dengan adanya program seperti ini. Upacara manusa yadnya taler karauhin antuk anggota DPRD Badung, Dinas Kebudayaan Badung, saha pecak Bupati Badung, sané sapisanan pinaka panglingsir Puri Mengwi Anak Agung Gedé Agung. Ring galahé punika, Anak Agung Gedé Agung kajudi olih manggala karya mangda ngicén kuangén majeng 118 pamilet upacara Atma Wedana ring tanggal 11 Oktober warsa 2018. Gung Krisna, Bali TV.